indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Hai indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Oh indo ambo, otoni sahur. Oh indo ambo, otoni sita. Oh indo ambo, engkae matinro. Otoni sita, otoni sahur. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Uleng ramalang, uleng barakka, uleng ramalang, uleng pammase, uleng ramalang, uleng malebbi, otoni sita, otoni sahur, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Uleng ramalang, uleng barakka, uleng ramalang, uleng pammase, uleng ramalang, uleng malebbi, otoni sita, otoni sahur, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Sahur, nappaki manre massama-sama. Uleng ramalang, uleng barakka, uleng ramalang, uleng pammase, uleng ramalang, uleng malebbi, otoni sita, otoni sahur, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Yo kita sahur. Sahur, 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 sahur. Oh, sahur. Indo, ambo, oto manenni sahur. Sahur, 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 sahur. Oh, ambo, indo, oto manenni sahur. Iya, namuare pada moto manenni indo ambo e sahur, moto mappasadia nanre subuh ri wenni e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mappassadia nanre subuh. Mappassadia nanre subuh. Iya. Namuare pada moto manenni sininna saudagar e mappassadia nanre subuh ri wenni. maka 10-na ri uleng Ramalang. Weh, tenre seddi di. De' ne seddi tanggala 10 ni. Iya, 10 toni naseng matu puasa ku de' saba. 10 puasa. Iya, berarti aserani labo ewa coddi. Iya. Aserani di? Iya, aserani labo e. Ya, berarti ya 10 ni, Bu. 10 ni matu. Makenca-kenca sedding. Iya, aku biasa toko, maga senne. Sitengngani matu. Oh. Oh, de' langsung ni tappa cocoro matu. De' nene sedding, malleppe ni tau e. Malleppe si tau e. Oh. Jadi 20 mani essona nalleppe te ku de' sawa coddi. Iya. Jadi Jadi ero saudagar e pada, wah. Engkana baju baruta. Ai, manu mope ta, wa coddi makkukku. Mage? Makurang ompa pabbalanca. Iya. Makurang pabbalanca di? Makurang ompa, tapi untuk baju-baju anak-anak e, maegani pengunjungna. Oh, iya, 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 iya. Untuk pakaian-pakaian anak-anak e. Anak-anak e. Iya, sudah banyak pengunjungnya. Aku aga senna e, untuk pakaian dewasa e, makurang ompa. Makurang ompa. Apa ku pakaian dewasa, iya, ilebbireng yolo anak-anak e daripada dewasa e. Apa ku dewasa kapa de' mana teriwa coddi. Iya, iya, me ku anak-anak awe. Iya, me ku anak-anak, iya. Nah, de' gaga. Maksudnya wae. Iya. Jadi, pa engka tu istilahna makkeda, anak-anak e jolo. Iya, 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 iya. Engka palebbina nappa idi. Iya, tapi maega to tu ibu-ibu de' nelo mengala. Iya. Makkeda, idi hasil ada menasu. Iya. Maga to sino senna kan anak e mi. Iya, iya, pokokna sapa ko ha. Apa lo toki di baju baru e. Iya, ya liammu tu matu tapi anak-anak e jolo ka diolo. Iya. Iya. Apa kro coddi? Apa kro di? Aku hamane sonde wa coddi de' mana nateri. De'pa nateri. De'pa. Iya, de'pa. Temu pa. Iya. Tapi jangan kawe pi matu. Kawe ni matu au. Upo mi ku seddi. Upo ku seddi. Iya, upo ku seddi. Iya, melo pa kede, si anu pa iya. Aku siminggu na semakkeda tu tau e, coddi to biasa na seko uleng leppe anu, Idul Fitri beda dengan Idul Adha. Iya, beda. Iya. Tallima ngesso pa atau siminggu pa, nappa seddi manu selesai rekeng anu di assiarangengngi. Jadi seumpama ku rekeng wa coddi, sesse rekeng masuk. Napitu pa tu waju baru e. Oh, neddingi rodo anu pa. Seddi nawaseng ya, iya, tuttu naro. Ah, naseki tau e majjasa. Manengka? Apa ya tuttu, ya tuttu. Pada rekeng ni, iya, contoh. Iga masengngi. Tau e, tau e, Perasaanta tomi, idi tomi pikiratta tomi tu makkeda. Pasti tu engka ku pikiranna tau e, wa coddi. Yolo pitu tama ku rialewe. Oh, iya. Iya. Iya, mataui makkeda, iya keda ama keda, iya siro wenni napake. Manu metau wa coddi pada rekeng di, pertama rekeng loki massiara bolana Bunda Uha di. Iya. Iya, iya, mabbaju baru ki rekeng he. Iya, iya, iya. Nappa pupuk bajanna kasi rekeng molli ki loka bolana Mama Tika. Iya, iya, iya. Ya musti pake. Siruntuk lalo ki ero denre. Iya, sibawa wenni. Wenni. Oh, iya, iro anunna. Iyaro kapang. Iyaro kapang di. Iyaro kapang menjak-menjak perasaan. Iya. Iya. Maga tosi ro ko. Mage. Aku padai anunna. Wajib pake sibawa. Sibawa ga? De' senna-senna mappada wae anu. Iya, di warnana pada. Warnana. Aganna senna. Nappa naseki anggota makkapel. Padahal, iya, padahal kebetulan. Kebetulan. Iya. Nakkeda, oh, langsung ni lo bolana keda, oh, wah, mana katosi pada warna. Iya, pada naseng ono bajuku. Berarti pada-pada mesa nasolleang iro. Iya, iya, iya. Berarti sama naro naso bajuku pakewe na kepadanna di. Iya, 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 iya. Apalagi keda baju baru. Iya, baju baru na ya he. Au, sitau pai monri e. Nappa? Nappa napake si. Iya. Keda buruk pi naseng anu na tana papake. Pake tosi naseng. Iya. Muala tu. Iya, oke, Wa Codi, engkaki siruntu ri uleng Ramalang sipaingeng. Iya. Iya, ri hari maka-10-na. Ya, namare saudagara-saudagara engka toni matu tama ro-roaki acarana mannasu. Iya. Tentunna melalui 082, 0822, 99. Iya, 888. 164. Iya, kukira mattelepon di kuna loki siruntu, Deng Baji atau mabbicara langsung. Tapi ku loki siruntu langsung, iya, yaga carana? Kuki naseng TikTok. Oh, iya. Tamaki naseng ku TikTok. Iya, na di toi ku anu, ku Deng Baji. Tega. Facebook e. Ku Facebook e sibawa YouTube. YouTube na Iga Radio. Iya. Jadi, tidak ada istilah makkeda de' gaga radioku. Iya, makkukue Iga Radio canggih toni. Iya, banyak perkembangan. Jadi, iya, meloki, oke, kamma HP ku be. Oh iya, kamma. Na ditoma ku HP. Iya, nakko HP lebba HP ta, iya. Iya. Tama bani ku TikTok, ku engka TikTok ta. HP lebba maga siaga na inci? 24 inci. Iya. Padana ero aga 24 inci. Maluang-luang matu rita Deng Baji. Iya. Makkukkuangnge Deng Baji. Iya, televisi kan ditoi pake aga. Iya, manontong. Manontong. YouTube narekenna, iya. Kan neddingi ibukka. Iya, ko macet tau, Wa Codi. Ku bangsana Wa Codi nabukka maneng. Hah? Ku bangsata, mutannia televisi. Iya, iya, tentu manontong. Manengka? Ih, apa jago ki idi? Manengka? Ih, de' makkutai, ha? Bung Ali. Naruntuk maneng. Runtu, runtu. Naruntuk maneng metto. Awakku iki idi. Runtu massobbu e. Iya. Oke, apalagi pemacang. De' gaga magatti nammau. Iya. Iya, loh. Iya. Pemacang, mabbicara pemacang, ya. Iya. Biasa sedding aku mage sene. Ramalangi, engka tu mega pemacang. Iya. Manu di. Makkukkuta e, de' gaga Wa Codi, malaleng-laleng ni ta puasa na de' pakai aku pemacang mabboku puasa e. Iya. Iya, Pak, biasa tu rekeng ku Ramalangi di. Iya. Maega manre subu pemacang. Pemacang. Iya, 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 iya. Mau baunna mua. Iya. Biasana cobana engka pemacang, Deng Baji. Oh. Oh, pasti engka kui lokka kui. Iya, kui Iga Radio. De' lokka kui Mbak Cici. Oh, lokka ku penyiar. Iya, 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 iya. Pasti ke pole. Pasti pole ku Bapak Salah. Iya, iya, iya. Ku ke pemacang. Iya, ke pemacang. Iya, tapi de' rekeng narapi wettunna. Arelle mi rekeng wettunna si makkokko Wa Codi. Jadi, arelle sidi? Iya, arelle lettu ri Deng Baji. Arelle aga senna, arelle pulu. Arelle pulu. Tapi makkukkui ta arelle we, Wa Codi. Aga bedana? Sisalai. Sisalai. Romai, iya. Manengka? Apa engka tu seddi makecci? De. Engka makanja maga? Yanre. Engka mapai? Ah, macenning-cenning. Oh, macenning. Oh, macenning. Arelle pulu kapang itu senna. Arelle. Aga senna ro? Arelle apa? Jagung manis. Iya, laitu ku jagung manis. Aku jagung manis itu makanja i perkedel. Aga pae? Jagung pulu. Tapi pada reke pao e di, pao e reke Wa Codi, engka reke makkeda pao aga senna tu? Pao settung. Pao settung, pao kecil. Iya. Pao aga? Pao bangko. Oh, pao bangko. Iya. Jampo mi tu. Iya, kata jampo bangko, kata pao bangko. Iya. Pao Thailand. Iya, mega rekeng asenna. Iya, kapang, iya, ule jagung Thailand. Apa macenning di? Oh, macenningi. Maloppo-loppo tita ise'na. Oh, iya, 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 iya. De' tatanai pa ero anungi. Ah? Ero tiwi, tiwi. De', kebetulan ero tiwi ngengi de' lo siruntu, Wa Codi. Oh, iya. Makkeda ero rekeng tau nanro titip, sarana nasowita makkeda lo palisui gae. Iya, iya, iya. Utaroi gae. Iya, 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 iya. Oh, pura nasu mattoni ga? De', oh, de' pa we. Jadi, de' na pura nasu. Jadi ero de' na manasu kapa bateko, Wa Codi. Manengka? Apa malulisu? Iya, apa malulisu kan? Oh. Iya, de' kapang na manasu bateku. Oh, pada wenni di. Iya. Kede kegi lo lao, kede. De' na nulle mennu, kede. Yolo naseng. Iya. Majello mani. Malulisu ka sedding nataro. Iya. Majjello mani makkeda ka, oh. Hawana na ye. Apa we aku sedding arellena ya, Wak Codi. Magana ko poji mappakko. Oh, iya, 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 iya. De sedding wisseng bedakan ya. Keda jagung manis ke jagung aga, yang penting arelle. Apalagi ko engka kena secobe-cobe. Cobe-cobe. Cobe-cobe. Nah, de na gaga. Nah, mage. 50 ni 9 menit. Italaina tette 2. Iya. Iya, lo agi bahas e. Aga ibahas, mega-egana seddi labo e. Iya. Iya, iterima ni jolo pa telepongnge. Halo. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manasu. Passadia nanre subuh. Passadia nanre subuh. Pak Tawakal di. Iya. Oh, Pak Tawakal. Oh, Pak Tawakal. Anu ya, lo tonangi Pak Tawakal. Aga lo tonangi. Pengalamanna. Wettunna maga. Aku buka puasa i. Masukku mabbissa oto i. Kita mabbissa motoro i. Ah, iya. Makanja ero, Codi, yaleni tana yo kan reke jurusanna ero. Iya. Iya. Aku pengalaman aku mabbissa oto i. Iya. Iya, jakka ma engka lobo'na si anu, siaga senti. Siaga senti. Tani mettona lobo ero. Iya, de mettona mui somporo akka siaga de tona lemma de ko de negoso, Wak Codi. Hah? Mattaiseng. Ikri pa. Ah, taccico si tau kapang ero. Iya, pada manengi motoro'na Wak Codi. Matane. Iya, matane na terro anu. Tana mettona tannia na lobo. Tana. Silollong metto. Silollong taiseng. Iya. Oh, Pak Tawakal. Aga tana engi, Wak Codi. Iya, ero pengalaman anu. Pengalaman lucunna kapang ko buka puasa i. Iya. Ko buka puasa rekeng. Iya, iya ku aga ke tega-tegi ga bangsana ku masigi e. Iya. Ku ga bolae. Iya, ku bolae. Nakko mabbuka puasa ki. Iya, pernah ki ga mano buka puasa tasengi, bukani padahal de'pa. Halo? De' manengka, Pak. Oh, de' manengka. Oh, de' manengka. Biasa ki ga idi, Wak Codi? Ya, biasa tu. Wettunna maga. Biasa na, de' toma iya. Oh. Tapi tauwe mi makkeda, bangsana ku, makkeda, wih, bukannya te corona. Oh, idi de'pa? Idi de'pa. Iya, bangsana ko radio nangkalinga. Heeh, matengnga-tengnga ku radio e. Iya, magi na matengnga. Iya, apa de' metto pa narapi wettunna? Iya. Na bani na sekkuro he. Iya. Jadi tega na kira-kira nacceri, Wak Codi. Iya. Iya, nakko masigi e. Ah, iya, magatti e nacceri. Iya, nacceri. Jadi? Ah, ya, de' nerisseng kira-kira tegana. De', iro ku radio e pastilah makkeda. Iya. Makkeda gurutta anu biasa. Rekeng ketetapan rekeng ceritana. Iya. Pengalamanku biasa ya. Iya. Ku masigi biasa. Biasa ipaleppang doi anu, kirengang e, ternyata nallupai ti doi. Oh, kulo kereke masigi e, Wak Codi. Iya. Ati icelengang. Mana ti iceleng? Doi celengang. Oh, doi celeng. Celengan, bahasa celengan nanti. Ternyata ero doi e paleng. Nakkuro kantong itaro. Oh. Tanya baju ero itaro. Oh, iya, iya, iya. Cerita. Berarti ini nakapese, nakapese. Iya. Iya. Akhirnya wiki. Iya, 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 iya. Tania pale nonre mattaro. Jadi, makkedani aga kede, sorry, yolo. Iya. Makalalle tu seddi, iya, kani celengai ku, yolota. Yolota na matta. Iya. Upama ko ciro celengange, magatti lecce. Iya, de' magaga tiwi di, katu biasa tetengi rekenna. Iya. Namun to mattajeng. Iya. Engka tona teteng. Iya. Pudamane kede, de' wallupa he doiku he. Labane olenna. Iya. Jadi, aga ni pudangi? Tapi ya lupa deh. Oh, iya, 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 iya. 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 Oke, Pak Tawakal. Iya, seddi tu pengalaman iyaro, Pak Codi. Iya. Jadi parellui. Jadi parellui, anu, iya, iperhatikan maneng ko loki jokka, sebelum jokka kira-kira masigi e. Iya, supaya de' yallupai. Makkuniro. Iya, oke, Pak Tawakal. Jakang kamelo tajumpa-jumpai. Ya, jumpa-jumpa jolo. Kai ku jumpai e. Jumpai e. Jumpai e, iya. Toni. Toi Pak Muiz. Iya. Toi Bunda Uha, sudah Bapak Sape. Bunda Uha, Bapak Sape, oto ni. Mama Al. Mama Al. Iya. Makasih banyak, Mama Al. Iya, sibawa Bapak Al. Pasangan yang setia. Terus, igapi? Ya, sini-sininna maringkalingai tanpa terkecuali. Purani ga manre? De'pa. Oh, de'pa. Napa sibuk-sibuk makne Kaila? Ini riolo. Cedde kita jang. Oh, cedde kita jang. Jadi, aga na penyiar. De' natarapi penyiar e. Oh, cedde kita jang. Teppa mani oto. Wih. Oh, teppa mani. Jadi aga na tapegau? Kebetulan ni ceppu toi gas. Wih, awe, no, peddi na tu ko makkui. Jadi, weh, anu mani kasi ini. Tapi yang penting ya, iya. Pak Tawakal. Iya, oke, Pak Tawakal. Ya, terima kasih banyak sih, Pak. Iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Pak Tawakal, ku kesi. Ya, sibawa Makna Kaila, terima kasih untuk idi engka ta berpartisipasi ri acara Namannasu. Ya, no, cedde ni ai tajangeng. Cedde, de' makkeda cedde ni, Pak. Mau to itu tette, Pak, cappu lalo si gas e. Gas e. Awe, ndo e. Aku mabela-bela toni gas e. Mabela nuna di. Onroanna. Onroanna untuk ditukar atau isele. Isele iwe. Masessa mettoi. Jadi, de'na maga ku dua rekeng ipassadia. Iya. Ko tellu aga na dito? Aku tellu mega ladde, Pak Codi. Oh, ceddi mi rekku ki anu monro, tapi maegani makkukkue de'na pada romai riolo, makkeda ceddi mi tommi pabbalu tabung. Iya. Makkukkue maegani. Maegani di? Maegani polena. Iya, oke ni, Pak Codi, lanjut ki si ku engka pa telepon, itarima si sibawa ku TikTok e. Iya, tamani na seroa-roaki. Mo saudagar-saudagar e. Iya. Pertama menonton, kiri-kiri matoki cedde lope-lope. Iya, sibawa gip-gip. Bunga mawar dengan gip-gipna. Iya, bunga mawar. Iya. Aga mana neddingi anu. Engka toni kopi aga, iya, maega. Sembarang. Jadi bawa kro. Yang penting dingin lo doi. Iya, sembarang, Pak Codi. Heeh. Kasina. Yang penting dingin. Iya. Oke. Ya, jadi ipakkuling pemeng. Ya, magasennae manontongnge ku Facebook e. Iya. Ya, selamat ki mengikuti acara Namannasu. Mannasu. Ya, ya manontongnge melalui YouTube. YouTube, makkutopa pemeng. Ya, selamat ki mengikuti acarana Mannasu. Mannasu. Ya, aja tallupai ta kiring-kiring atau ta kirimi linkna ku anggotata. Iya, ta bagi-bagi ke teman-temanta. Nappa mattama ku acarana he Mannasu. Mannasu. Heeh. Oke sih. Oke sih. Tette 3 ni di? Iya, tette 3 ni, Pak Codi. Tette 3 ni. Sijani lah, Boy. Iya, menengka. Sijani lah, Boy, pa tette 2 tau to. Tapi na setengahna 3 ya. Oh, setengah 3 napake menyiar. Iya, nasaba we. Ipadeceng topa tu anu e. Iya, mega jama. Ipadeceng pada makkeda, tette 2-na, iya. Iya, langsung ta manuku he. Awe, ipadeceng panyawae. Iya, ipanyamengi panyawae. Iya, ipadeceng page nyawae. Ipanyamengi panyawae. Iya. Apa salah te amaki? Mabbicara tinro amaki, laing matu iya anu lette bahasa. De' gaga. Makkedai matu tu pendengar e. Wah, kede maaga naseng perlu penyiar e. Iya. 0822. 9988164. Iya, iyaro nomor teleponna Iga Radio di. Iya, ako makkitu, makanja kapang ko marengkalingaki elong-kelong yolo di. Iya, taputarakan yolo seddi elong. Nah, elong-kelong aga na. Ya, makanja-kanja e, Wa Codi. Oh, makanja-kanja e. Iya. Oh, untuk saudagar Iga di. Iya. Aja tallupai manniat mappuasa. Niat puasa. Niat puasa. Heeh. Apa ako manniat? Apa itu parellu, Wa Codi, niat e. Ako atajangekki anniat toni. Apa lo matinro si. Kasina. Makko maniro. Nangke runtu. Makurang tinro, makurang anre, maega tinro. Oke, selamat ki. Marengkalinga. Marengkalinga. Niat mappuasa. Waalaikumsalam. Aga tu kareba, Sappo? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Magi pale na masara ininnawa maniki irita? Anu remuro La Ridwan usarai. Maga memengngi La Ridwan, Sappo? Yahe taungnge temme'ni massikola ko SMP. Na de' wissengngi ketegi matu passamburo. Naweddikko temme'i langsungngi runtu' jamang. Magi hata masara ladde', Sappo. Naengkaro SMK Pelayaran Lintas Nusantara Baru makessingnge. Aga memeng kessinna ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Baru? Aja' tabata, Sappo. Iyanaro sikola ko temme'i, wedding langsung majjama ku kappala' niagae. Nappai lagi mapparatte' naruntu' na doi'. Wah, heba'na seddittu. Natega memengngi tujunna monro ero sikolae? Ulajulo Indah, seddena akkemangnge Kelurahan Tuung, Kecamatan Barru. Wah, sayanna tu di, mabela lanre' monro tu sikolae. Sappo, aja' tapikkiriki atu. De'ga taissengngi makkeda ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru pakeni sistem sekolah boarding. Aga bonding? Wah, tannia bonding, Sappo, boarding. Yasengnge sistem boarding, sikola yang engkae napassadiakki onrong mabbenni, yare'ga ritellai asrama. Kuniro matu asramae ibimbissi agguruang tambahan, pada-padanna paddissengeng agama. Tapi mega kapang pakkamajana? Gratis, Sappo, asramana. Wah, ya lebba'na tu iya usappa, Sappo. Kuni tu pattama anureta. Oke si, Sappo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Andi Adnan Aziz, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Barru. Saya mengajak kepada anak-anakku yang akan tamat SMP atau madrasah, kalau ingin melanjutkan pendidikannya ke SMK, khususnya pelayaran, SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru menjadi pilihan yang tepat bagi anak-anakku karena lulusannya dijamin berlayar. Ayo sekolah di SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru. Saudagar Iga, saatnya kita ikuti Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab bersama Ustadz Sahabuddin Alfarid, Wakil Ketua 1 Bidang Penghimpunan Baznas Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ketemu lagi di acara Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab. Baik, baik. Iya, ada pertanyaan ini, Ustaz. Bagaimana Baznas memastikan dana zakat dikelola dengan transparan dan akuntabel? Iya, seperti apa itu, Ustaz? Kemudian yang kedua, apakah ada laporan tahunan yang bisa diakses oleh masyarakat terkait dana zakat yang dikelola Baznas? Ya, baik. Silakan, Ustaz. Seperti yang pernah kami sampaikan sebelumnya, bahwa di Baznas itu ada namanya RKAT, Rencana Kerja Anggaran Tahunan. Di dalam RKAT itu sudah tertuang semua yang sudah kita lakukan, dan RKAT ini ada sampai ke Baznas RI, Baznas Provinsi, dan kami di Baznas itu diaudit sampai empat kali. Jadi bukan cuma audit akuntan publik, tapi ada audit syariah dari Kementerian Agama RI. Jadi sangat ketat di Baznas itu. Dan laporan ke masyarakat itulah adanya pelaksanaan Maulid Akbar yang dilakukan setiap tahun di tujuh kecamatan. Di situlah acara Maulid Akbar itu dihadiri sampai ribuan masyarakat. Di situlah transparansi Baznas menyampaikan dana yang terkumpul sekian dan ke mana saja, bla, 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 semua dijelaskan di situ. Itu secara ke masyarakat. Kan tetapi ada laporan tertulis kepada semua tim audit. Ada audit dari akuntan publik tadi, kita berikan laporan dalam bentuk tertulis. Ada juga audit dari audit syariah. Jadi sangat ketat sekali. Ada teman kami di Baznas sebagai pimpinan Baznas, beliau seorang mantan Kepala Inspektorat, beliau katakan begini, "Wah, di Baznas ini ketat sekali." Bukan cuma regulasi. Makanya kalau saya istilahkan itu kita di Baznas aman syar'i, aman regulasi, dan aman NKRI. Kalau dari regulasi sudah cocok, kita harus periksa lagi, periksa lagi syariahnya apa, cocok atau tidak. Iya. Itu. Jadi sangat hati-hati dan transparan kita di Baznas itu. Dan kita di Baznas itu ada namanya Dewan Pembina, dan tentu Dewan Pembina ini harus mengetahui apa-apa yang sudah dikerjakan oleh Baznas. Termasuk Anre Gurutta Mangkoso adalah Dewan Pembina di Baznas. Oh iya, iya. Seperti itu ya, Ustaz, di? Baik, iya. Oh iya, makasih, Ustaz. Demikian Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab. Iya, Deng Baji. Iya. Engka siki ku acarana mannasu. Iya, mappassadia nanre subuh. Iya, namuare naseng saudagara saudagarna Iga Radio pada kamani mappassadia nanre subuh, sibuk-sibuk. Iya, sambil marengkalinga to naseng. Iya. Apa seddi to naseng anu ko monitorki. Iya. Marengkalingaki. Iya, semangat. Sambil mannasu-nasuki. Iya. Mannasu-nasu. Iya. Nasu mappella-pella kaju ga, bale ga, apa ku nanre na ka diolo tassadia tu, Wa Coddi. Massanggaraki ga. Engka pattelpongnge. Terima. Halo. Halo. Oke, oke, sadana. Halo, halo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mannasu. Mannasu mappassadia manre subuh. Appassadia nanre subuh, Ibu Cida di. Iya. Iya. Ibu Cida di Amaro, aga tu menasu Ibu Cida? Iya. Puraka maddadara tello e. Dadara tello. Ya, aku ya maddadara tello, lengkap dengan barekna. Iya, lengkap dengan barekna. Aga maneng no? Dossona, iya, lima lampa. Iya, egana tu. Engkani lasunna putena, lasunna putena, engkani lasunna cella'na, engkani pokokna. Macantik meteri. Lolo pabburani. Iya. Iya. Dega daung utinna. Minyakna. Hah? Dega daung utinna. Paddokona. Paddokona. De magaga. Oh, de magaga. Dollemo, dollemo nomoro 8 e. Dollemo nomoro 8. Kanja'na tu. Aga si, dollemo aga? Daun lemo nomoro 8. Nomoro 8. Te ada daun lemo aga. Ikere-kere renni tu, nipi, nyamenna tu. Dollemo aga? Ku subu iya makkuro. Anu, jeruk perut kapang? Balerakko. Balerakko dolo-dolo utunu. Weh. Perlaki lemo. Ada, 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 ada. Ase pasianre bunne. Aga? Bunne. Bunne na settung. Ka dolo-dolo, balerakko dolo-dolo, Codi. Iya. Pasianre tettu bunne. Makanya. De wisseng kasi kadang malenga karena sabbale. Iya, iya, iya. Iyanaro tunu tu bae nyamenna seddi pejjena. Ya, penting ya sekanna sa anakku mapejje. Nyameng sedding. Iya. Tanremui, tanremui, Cida. Iya. Iya. Elo, elo. Iya. Iya, seleng melo mula. Perlu bale loppo itu magae. Iya. Bale iro balewe aja tepparenna aja i. Iya, ko kasi sai sabale. Iya. I bumbu i gambi lambace si, makanja situ. Iya, makanja situ. Aku melo iya. Iya. Iya, gambi lambace. Siro jendo balewe. Iya. Tapi lambace, iya, anu si ladang, kan nyaman. Iya, makanja si. Ko pura lambace na desi makkeda, ai. Lo siki mana? Capu ni. Aya, ku lambace ya Allah. Mega matoli, puji lambace. Iya. De'no poji, de'no poji ki jenno. Iya. Kere-kere anu mani poji anre. Menta-mentana mani reke mamatana mani. Iya. Ai. Cebe-cebe mamatana. Iya. Nappi tari golla cedde, minyak cedde, ai, nyamenna tu. Aja lupenreng kepada aja. Wah, tong iya tu kesengnge. Iya, Ibu. Tentu mana loro, ai, paseddi mana ni kawat di? Iya, nulle paseddinni saya. Iya, paseddinni, paseddinni. Iya. Seddi manenni Mama Tika. Iya, iya, iya. Engka to kuhe magimpangnge. Sininna Forum Purna Bakti Kementerian Agama. Oh, iya, kasi. Anu, aga, Iya. Kemana to Aga bahasa Malaysiana tu? Aku Purna Bakti. Aga, e? Anu, tak Aku anu na Kementerian Agama baru-baru dibentuk. Tak berguna, forum aga. Forum Purna Bakti Kementerian Agama. Oh, katu anu na bahasa Melayuna. Iya. Anu, ni. Pegawai tak berguna. Aga. Bahasa Melayuna, no. Laskar, laskar. Laskar tak berguna. Laskar yang tidak digunakan oleh negara. Iya, laskar tak berguna. Laskar tak berguna. Tapi mau terima gaji tutup. Tapi kia kena laskar yang tidak digunakan oleh negara. Iya, tapi wae, tapi lo na yang penting mau terima gaji ki. Iya, terima gaji tutup. Mega to masuk kan, Bo, ke pensiun itu lah mega lah palana tu pensiun. Iya. Iya. Ele kada, jangan pensiun, jangan kendor. Iya, iya, iya. Tetap semangat. Bangkit semua. Iya, iya, iya. Iya, semangat. Semangat. Aku pensiun ni dek na kasi, jangan pandang enteng orang pensiun. Iya. Mega tu usaha-usaha. Biar umur tua, yang penting jiwa semangat. Iya, betul, Ibu Cida. Iya. Deng Baji. Iya. Ya, selamat malam ni. Kira-kira aga napegau, aga senna? Aku melo buka tau, aga? Aga tapi gau. Aga tapi aku lo buka. Ya, aku lo ka buka monro mpolo de no sere ya tu. Iya. Kulo ni buka tae. Artinya siaga menit tu, monro ka siki-siki rolo, ma baca-baca ro, kulo ilabu semanto. Iya. De na wa garara iya. De na pa pura maneng ni. Iya. Denre maneng pa, iya. Tassadia maneng ni. Sisa dudu-dudu. Iya. Sambil menunggu. Maddoa meni kuro le buka tauwe, padecengi anue. Heeh. Nyamenna nyawae. Padecengi. Padecengi. Padecengi rampenna nyawae. Oh iya, kede. Makanja nasa sibawa cecak pao. Oh, pensiunan tu, Pak. De apa gaga pao. Oh, iya. De gaga pao, de. Mapao e, pappada pellet tassiaga linna ro, masulila de sei batu, ai jadi manre pao. Settungnge na. Ah? De toga settu ya, ai, de poji settungnge. Oh, manengka? Kecil ada wa codi. Canene. Canene. De sisa gaga balu canene menye. Oh, iya. Caneneng. Anu. Tegi engka caneneng e, de sisa ka caneneng runtu e. Oh, de gaga. De. Jadi ka kudu sada bolata macam ni. De to gaga ita. Mau batanna de to gaga. Apalagi buana. Sulit na caneneng na lain lah. Iya. Tapi lah. Uki anu lo kamala caneneng, Bu Cida. Iya. Lipu kasi. Lipu kasi. Oh, bola Ibu Camat. Iya. Iya. Mega canenekku tu. Aduh, waktu biasa aku tu mega to. Oh, iya, iya, iya. Sionro metto itu. Sionro metto doang. Ade na nengeraki ro Ibu Camat ro. Ah, iya, iya. Rempo-rempo mi doang. Anu ni makkukue sombong ni. Manengka? Iya, apa Ibu Camat ni? Sekali na mantaji Ibu Camat de, na setengah lena. Mesa itu lo kata kedua. Iya, iyanaro bawang makkeda sisennaraki mantaji Ibu Camat, de naisseng keda pole tega asalna. Oh. Mantaji Ibu Camat. Ele, ele, tia de gaga tu. Ko apa kitu de. Iya. Di tonga nengka. Iya. Biasa leppa-leppa bola ka. Iya. Iya, iya. Apa nengka ta? Iya, makkumetto ku camat ni tau. Ilaloi mani gitu. Iya. Atau lagi sedih tu apa tu? Apa lagi bantu ni dia, de na kalau mita. De na kalau mita ki. De na gaga ku cida, iya. Ai, tapi yakku engka runtu ya, na de newa kada tepolo passempo. Iya, passempo pole monri. Oke deh. Passempo betul ya kan? Teppa de nelo mewa kada. Sudah de nelo mewa kada, sudah witaki. Witaki bu, nasa. Maka, ciao tu sedih. Iya. Ya pale, ya mana-mana. Iya, iya. Ya mana-mana, sininna. Wa illo, wa. Iya. Ya mana-mana. Iya, ya mana-mana. Kabareng kalinga. Oke. Selamat ki, ma poce-poce. Iya, iya, makasih banyak, Ibu Cida. Oh, iya. Aga upoji ladde aga musu ya bae. Cina pi matu iputarang ki. Tappa luppe ka. Upoji metto lagu-lagu gambusu e. Iya, iya, iya. Pakkacafingi aga. Oke, pale Ibu Cida. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engka anu ku aga senna ku YouTube. YouTube. Makkeda, pole ku Mulia Ikram Tawakal. Iga Radio Barru sangat membantu sekali di bulan Ramadan ini. Iya. Baik, makasih banyak. Komenta. Ya. Terus? Terus, agapi? Jayapura Papua hadir naseng he. Jayapura Papua. Iya. Engka si? Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu? Mappasadia nanre subuh. Mappasadia nanre subuh. Iya, sadia maneng ni ga? Sadia maneng ni. Iya. Siap-siap ni untuk tudangi. Nah, napellai itu. Oh, pellai ga pale. Yang penting ni nak dengkeng. Dek mana dengkeng. Iya, Mama Selfie, aga to sipe biasa di tajama-jama. Ako melo buka puasa. Buka puasa. Sibuk-sibuk pasti di. Iya, sibuk-sibuk ki. Iya, ko loki buka. Iya. Iya, pokokna ko loki buka tu, ipassadia maneng. Pokokna makkeda, loka manre anu matu. Kamaneng ni kuro. Kamaneng. Sekalinna buka ni. Buka ni, berani minung. Oh. Messo ni. Mega ladde lo yanre tu nasso. Apalagi ko tanggal somupi lah, we, mega ladde. Mega ladde. Manyameng metto matu iya, manyameng metto ya, he. Passadia maneng. Iya. Tapi purani minung. Iya, iya. Purani manre. Awa, tapa de' na gaga. De' na. Minta ampun. De' na gaga manyameng sedding. Iya, padahal denre tu nasso, iya, lo maneng seddi anre rupanna ro. Elo maneng. Iya. Elo maneng yelli. Lo maneng yelli. Sekalinna ya. Sekalinna buka ni lah, purani. Engka maneng tassadia. Kaca, toro di miti tai. Kede. Awe, de' nulle tama. Aku tero kapa barakka' na puasa. Iya, barakka'na puasa e. Makasih banyak untuk Amelia ya. Mengirimkan aga ya? Aga nakiring Amelia? Es krim itu. Oh, es krim. Ya, makasih banyak untuk Amelia. Amel. Mama Selfie. Iya. Pasti purani mapassadia di. Iya, purani. Purani. Iya, iga na taelo molli manre subuh. Iya. Taddu-taddu ni. Iyaro ndak pura labe. Keba Tawakal sibawa Ibu Cida. Iya. Engka Wa Illo. Iya. Mama Rika. Iya, iya, iya. Mama Tika. Mama Tika. Indo Pito Wa Golla. Iya, iya, iya. Engka ni Indo Pito Wa Golla. Tegi loka. Iya, loka Sapandang. Oh, Sapandang. Iya. Jaka pe. De' na wisseng. Jaka monroi manu malleppe. Malleppe matu kuro. Heeh. De' nanti taloka massiara bolana ko malleppe ku anu. Iya, Sapandang. Iya, Sapandang. Iya, Pak, mabela la. Iya, mabela. Lattungke kapang. De' pa nengka dattama. De' pa nengka. De' nengka. De' sekeda mana istemma garo makkeda. Istemma keda uleng ramalangi. Alasanna makkeda de' radio na kaka. Oh. Iya. Kama HP-na. Magampang makkukuangnge. Iya, tajengeng tutu kapang. Nulle. Jadi makkukuangnge, aga senna magampang untuk marengkalinga radio. Iga. Iya, lanjut i. Aji Fatma sibawa pasanganna. Ina Latoe. Ina Latoe. Iya. Iya, iya, maneng-manenna dikki pasileng, Pak, pasedding maneng ni ruka. Oh, pasedding maneng ni. Iya. Kalamanna. Kampa de' na pasedding makkukuangnge, oh. Matinro mopi tu. Atajangeng situ. Iya, oke, Mama Selfie. Iya. Iya. Ya, terima kasih banyak. Lanjut tugas ki. Semoga sehat selalu. Amin. Oke, amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Mama Selfie sibawa Bapak Selfie yang engkae ku Coppo Tompong. Iya. Oke. Halo. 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 Iya. Teki magati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mannasu. Sadia nanre subuh. Apa sadia nanre subuh? Purani ga sadia manu, Mama Tika? Hah? Sadia ni. De'pa. De'pa. De'pa, silalona kamu. Matinro, matinro mopi kapang? Oh, silalota awe. Tegi monro pale yaja. Ai, dia kali ya, Pak, masih ji. Oh. Oh. Marukka, iya. De' yangkalingai. Magani tangkalingai? Oh, berarti tette' 4 ni tu. Iya, setengah lima. Imsak. Oh, de'pa kapang. Apa mau ni masigi e? Iya, mote mate dua roco di ketinggalangi. Ah, iya, iya, iya. Oh, Mama Tika. Iya. Silalota kamu to? Iya. Oh, silalona we. Ah, kita nangi de' baji Pak Jakkamu salah jawab matu. Jalan namanya tanya. Dijawab. Apa silalona moto? Apalagi ku silalona mappake moto. Awe. Iya, apalagi ada. Nalai jawabanna. Ah, Mama Tika. Iya. Berarti de'pa tu tapura maddawa-dawa. Ya. De'pa. Oh, de'pa. De'pa tapura makkampu baria. Iya. Oh, masa kenapa makkampu baria? Beh, makkampu baria main itu jangan. Iya toto, iya toreke, topo, iya to nappa imsak, terpaksa, Pak, iya anu. Ya, anre mani buka. Masussa ge bu kampu baria? Susah. Hah? Susah. Iya. Oh, iya. Pak, mega to bahan-bahanna. Eh? Nappa matengnge metto jama gare, Pak. Oh, matengnge di? Iya, mega bahanna, kaluku. Kakalukunna di? Kakalukunna, Pak. Aga pale kambungi gunana kaluku. Kaluku. Sibawa gore kaluku. Wih, gore kaluku. Gore kaluku. Engka to mamatana. Engka to reke pura gorena, engka to balena. Tae buni gatti nappa. Iya. Campur gore kaluku, sibawa kaluku mamata. Iya. Tapi ya, mude'ne campur, ya, codi. Mau mamatami bawang. Iya, idi ha bawang. Iya. Yang penting kan bubar ya. Iya. Mage tu. Tajumpa-jumpa ini, iya. Iya, majumpa-jumpa na pale. Iya. Engka yona, saona labe Mama Selfie. Iya. Retto Ibu Cida. Ibu Cida. Purani kakkalawe Pak Tawakkal. Oh, nomoro seddi Pak Tawakkal. Alena si malai. Kasi itu anggota Pak Tawakkal. Heeh. De' kapang tangkalingai? De'. Ah, silalona moto he kasi. Oh, kasi na. Baru yolo Bunda Uha silo Bapak Sa. Bunda Uha Bapak Sapa moto ni ga Bunda? Terus? Bapak Haji Laugi. Bapak Haji Laugi. Mama Mail, de' nengka nattama mattelepon. Iya, nala bawang mi nomorona. Iya. Rugi mi seddi parengi nomorona igara dia. Nala mi nataro-taro. Nasur kapang tappake ku purani ramalang. Iya, terus? Yolo Haji Fatma silo. Iya, Bapak Al. Engka to kiawa he. Iya, Ibu Haji Samsinar sibawa Haji Ratul Aswa, oto ni. Oh, iya. Maringkalinga tu kan? Maringkalinga, Wak Cedi. Maringkalinga to. Oh, iya. Pendengar setiana gara dia. Isapa, iya. Iya, Indo Kalong, Indo Kalong lagi lo isapa. Iya. Iya. Kalau de' nasapa ko de' bagus. De' ne pake. Ki pandang. Sapandang. De' ne pake. Monro ani fe, monro kota. Monro kota ini, coba-cobai. Keda magagi rasa ku mappuasa ku pandang. Iya, terus. Iya, anu, Bunda Eni sibawa Bunda Eni sibawa Dainaba. Udinya Bunga sibawa Udinya Bunga, bunganya Udin. Ika Dilapai. Ika Dilapai. Bapak Ji Muhammad Yusuf. Iya. Bapak Ji. Oke. Bapak Anca, Mama Anca, Ina sama Latoe. Oke. Engka toi garo kuanu. Iya. Oh, Wa Ilo pale. Wa Ilo. Iya, terakhir. Sungguh. Ibu Sahlan. Iya. Iya. Oke. Iya, mana-mana neraka. Iya, mana-mana. Iya, iya. Iya. Oke, makasih. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama Tika, sibawa Bapak Tika. Yang kainasa ku balu-balu. Terima kasih untuk idi. Iya. Ya, selamat ki matu manre subuh. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu? Mappasadia nanre subuh. Mappasadia nanre subuh. Iya, engka naseng to cantik Nabira Rue. Iya. Aga tu kareba? Ya, alhamdulillah, kareba makessi-kessi mua. Makanja-kanja mua. Aga pura dawa-dawa tu mai? Kalau dawa-dawana, anu, mi pangsit. Wih. Nanre subuh mi pangsit. Iya. Kan tabbuka boga masse. De, buatan sendiri. Oh, ini, oh, ini sendiri. Oh, iya, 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 iya. Jago ya, Wak Codi. Oh, iya. Mi pangsit. Ah, jago ya, Wak Codi, he. Agi-agi tasurongi. Iya. Iya, agi-agi lo nanre Bapak Al. Oh, langsung sedia. Iya, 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 iya. Ah, makkedai Bapak Al, macinna ki seddi manre kangnge. Oh, nappangkani matu. Tattala ku tompo'na mejae. Nappa makkedani ro istriku yang hebat. Iya, iya, iya. Iya. Jadi, macca tu ha. Macca metto. Macca metto ha. Garu-garu ya kan. Macca. Iya, pada baju. Iya, de' wissengi. Iya. Cok dikasih. Mama Al. Oh, iya. Aga tapi gau, aga. Aga na itanaengi, Wak Coddi. Iya lah, aga. Aga na, engka mani sedia ro, he. Oh, engka mani sedia. Ah, siaga rupanna? Iya. Ah, tellung rupa. Aga maneng ro? Mi pangsit silongi, aga senna he, tabba tello aga. Wih, oh, iya, iya. Dadar telur. Telur dadar. Makanja maneng ya, lo? Iya, makanja maneng. Kok subuh-subuh, subuh-subuh. Balerakku lagi. Iya, makanja ku subuh. Iya. Ah, apalagi ku tumisi-tumisi cempana. Ah, ada, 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 ada. Iya, di tumisi cempana nako balerakku. Iya, yanu tona tumisi iyo, Coddi. Iga. Iga senaro? Iga. Icakone. Ih. Icakoneng. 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 Ah, tumisine cakoneng. Oh, iya, manyaka toni tu ladang anunna, ladang mabbatunna. Mabbatunna. Oh, iya, iya, nappere gareppu. Oke. Tambah-tambah sambalu. Iya. Iya. Ako buka puasa tauwe. Mange minukki. Iya, minukki. Agapi? Manreki. Aku minukki, olo iya. Nappa manre es buah to. Oh, iya. Aga di es buah mi tiakku. Aga pake di buka puasa? Ah, es buah rekeng. Es buah mi, iya. Oh, nappa De, subuh pasi nappa manre. Oh, subuh pasi nappa manre di. Es buah mi nappa de tanre? Eh? De, anu mi wenni nanre te mi pangsit mi. Weh. Nappa lanjut subuh. Oh, iya, iya, iya. Weh, mi pangsit tutu. Iya, de, lettu subuh. Lettu subuh. De, amatna, manu Bapak Al? Iya. Macceli-celi. Baik. Ai, de. Oh, de. Iya. Tapi messo mi garo ko mi pangsit. Hah? Messo mi. Ah, aku idi, iya, messo ma kalau mi pangsit. Aku idi, Wak Codi, de tasso. Manengka? Iya, apa laitte pa bere'na. Iya, pada lai di, pada lai, pada lai. Iya, iya, iya. Iya. Aku iya, pada ka. Ah. Namu anu mi. Namu wae mi. Wae mi. Iya, iya. Sok tona. Lo na mattarawe. Ah. Massubu ya lo. Ah? Mattarawe. Oh, mattarawe. Iya, kayak ceritanya yang dibahas ini. Oh, mana dia? Buka puasa. Oh, iya, iya. Pakero jadi pada cengi paring ngeratang, Bo. Iya, waseng iro ya. Kok subuh wae mi ta buka. Tanu ta. Iya. Tapake sahur. Sahur. Iya, biasa to terjadi ko, oh, iya, iya. Atajangki. Iya, iya. Aku manu ni, iya, mawettu ni. Mau tak mau. Pada ke Pak Tawakal. Pak Tawakal. Iya, de' mero tette 4 mana na, iya, tapi na oto, tapi acappureng gas. Acappureng gas, acappureng gas kasi, iya, jadi makkedai. Pakko bawani ro. Pura manu, anu toni. Iya. Iya. Oke, pale Mama Al. Iya, sambil siap-siapkangngi mi pansita. Iya, iga melo tajumpai. Iya, jumpai yolo Mama Tika. Mama Tika. Kationna Ibu Cida. Nakku caneneng Ibu Cida loni beraru e. Oh, mega. Mega pa caneneng ku beraru e. Mega caneneng. Iya. Ipasigammi canggoreng. Sedde bolae. Mega to. Oh. Maselemi tu matu nakku nappake Bu Cida lettu ku tu. Iya. De' matu cinampa ya. Bu Cida kukai. Iya. Cinampa tu. Terus engka toi Bapak Haji Yusuf Udu, Bapak Anca, Mama Anca. Terus engka toi Bapak Haji Laogi, Haji Yani Amsi, Haji Waliana, Mama Selfie. Terus engka toi Mama Mail, yare toi Bunda silong Bapak Sape. Yare toi Bapak Salam Ibu Rahmatia. Iya, Bapak Salam Ibu Rahmatia. Halo. Terus yare toi Ibu Camat, Lipu Kasi. Camatna Lipu Kasi, ya. Cam menni-menni tu camatna Lipu Kasi. Terus Mama Ayo, Bunda Eni. Engkalinga ki. Engka toi Ibu Resa Tontakor. Ibu Resa Tontakor. Terus yare toi Kak Winda, yare toi tetanggana Kak Winda, ika senna Haji Suke, Haji Suke, keluarga. Yare toi iga. Iga topi senna ro. Iga senna. Taji Nur. Taji Nur. Iya, iya. Walafiat, Kak Ela. Iya, Ela di Jayapura. Kak Ina silong Ila toe, Kak Kasma. Iya. Iya, ya, mana-mana di mana-mana. Oke. Iya, terima kasih banyak, di. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Terima kasih untuk idi, Haja Fatma sibawa Bapak Rusman. Iya, iya, iya. Lanjut ki si. Halo. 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 Oh, wendo. Halo. Halo. Iya. Oh, Bapak Tata kapang e? Bapak Tata lah. Oh. Bapak Tata. Bapak Tata sibawa Ibu Dina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Tata. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Iya, alhamdulillah. Siruntu sigi painga Bapak Tata. Iya. Iya. Rennunna, rennunna naseddingnge te ditembus, iya. Iya. Alhamdulillah, Pak, siruntu sigi Bapak Tata, ternyata engka tommi setia ku Iga Radio, di. Iya. Iya, purani ga manre Bapak Tata? Nape olo-olo coto ya, kan? Ih, coto, coto. Ja nama ladde Bapak Tata. Oh, coto purane buraki Bu Dina. Iya. Coto manu atau coto aga? Coto aga? Coto sapi, Mas. Oh, coto sapi. Weh. Wah. Magi, Wak Cudi? Makanja tu ko coto. Oh, makanja tu coto. Tapoji to ga idi, Wak Cudi? Ai, poji. Oh, kasina. Baja pi welli ngaki ku pasa, yang penting loki manrele. Iya, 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 Bapak Tata, salam-salam ini. Iya. Haji Mama Yusuf Udu, kita Marupa. Iya. Iya. Bersama tetangganya. Iya, iya. Selamat, Bapak Uji. Iya. Selamat aga? Selamat mappuasa. Oh, de'pa baja pi. Bunda Uha sama Pak Sape. Bunda Uha sibawa Pak Sape, iga pi. Iya. Terima kasih banyak. Iya, sama-sama. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Tata sibawa Ibu Dina yang kena Sukuriawa he. Ance. Iya. Onna engka toni mammiskol-miskol ita. Iga tau? Sila de lo tama, lo tama. Iga tau? Ibu Lina. Oh, Ibu Lina. Yang monro tega ero? Cinrapole. Oh, Ibu Lina na Cinrapole. Iya. Oh. Silade tak lema tama kasi. Kasi na. Iya. Kuni anu tempat tama ero ina latoe. Iya. Katoni ta e. Silade tolo tama. Jadi lo maneng ki pertama ero, Codi? Iya, tapi kasi si mallumba-lumba mani. Oh, mallumba-lumba, tega, tega. Singkat, singkat napa, aga bawang. Iya. Iya, ya, lo tama di. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mappasadia nanre subuh ni. Iya, iya, iya. Mappasadia nanre subuh ni. Iya. Wa Ilo. Ya, Pitusunggu. Iya, aga reba tu mai. Alhamdulillah, kadera madeceng-deceng. Kadera madeceng-deceng. Ya, berarti itu dak kadera ni, ya, madeceng itu dak kaderana. Iya. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa Ilo. Ya, kami lo tajumpa-jumpa ini. Bapak Tata. Bapak Tata. Ibu Cida. Bu Cida. Engka toi Mama Selfie. Mama Selfie. Bapak Anca. Bapak Anca, Mama Anca. Anca, engka toi Mama Dinul. Mama Dinul. Iya, iya. Kemaega, kemaega, nama Ibu Cida. Aga? Maega, maega. Oh, bainang. Oh, bainang. Ya, ya, ya. Ta SMS ngi bainang. Caneneng. Oh, iya. Maseng de taisseng. Pertanyaan gampang makro de. Iya, Cina pi. Terus, iga pi Wa Ilo? Engka toi Bapak Sape silawa, Bunda Uha. Engka toi Ina, atau Ina sibala toe. Indo Pita Wa Golla. Ya, mana-mana nana, Pak. Oh, iya, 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 oke, oke. Salama kita kapan kalinga. Iya, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Wa Ilo, Pitusunggu, Mak Rampang Kep ya. Iya, lanjut ki si Wa Codi. Halo. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mappasadia nanre subuh. Mappasadia nanre subuh. Sadia ni ga? Iya, sadia ni. Sadia maneng ni? Iya, sadia maneng ni. Aga ro di antarana sadia makkokkoe? Nanre. Iya. Iya. Jenno bale. Jenno bale. Bale pura jenno. Oh, jenno bale, bale pura jenno, dua ni. Iya. Eppa ni. Aga pi? Kato bale pura nasunna. Be. Balana na kapang? Nah. Iya. Aganna? Pura tumisi. Weh, katoni tununna. Kanina tumisi. Oh, tumisi na. Tumisi gappo na. Aga ha? Tumisi doang. Oh, tumisi doang. Ah, weh. Wase tumisi balana. Balana aga nasa. Balana aga, iya. Gana tu rupanna di, iya. Oke. Nah. Bapak Anca sibawa Mama Anca. Yamiro. Iya, iya, miro. Oh, kampa tu, apa de nasadia? Aga pi? Abisanna. Abisanna. Apa tania ma? Iya, iya. Iya, iya. Jumpa ini. Iya, tajumpa ini. Engka toi olo itu di olo Bapak Haji Muhammad Yusuf Kudu. Ah, iya. Engka toi onna lalo Bapak Iya, iya, iya. Fatma, engka toi Mama Tita, iya. Nak Lato, iya. Engka toi Bapak Haji Abu, sudah Bapak Sape, iya, Bunda Naba, Pak Tawakal, iya. Iga piro? Mama Dino, Cida. Iya, iya, iya. Iya, benar apa, Wacodi, Ai Dembaji. Iya, iya. Tampil utama. Iya, iya, iya. Jangan lupa Pak Kiliweng anu, Bapak Arif. Bapak Arif, iya. Itu kepala. Iya, iya, iya. Ya, Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Anca, Bapak Anca, Lappa Bila, sibawa Mama Anca. Terima kasih untuk idi. Salamaki manre subuh. Iya. Lanjut ki si Wa Codi. Iya. Iya, sementara wettena semmakkukue 43 menit, isalainna tette 3. Iya. Iya, lo. Oke, oke. Iga mattelpon ina. Iya. De'na paita. De'na paita gana. De'na paita. Konde'na. Lo iya ke anu na telponna. Namage. De'na paita. Halo. Kani. Halo. Halo. Ya, agati ki cedde. Mutui. Halo. Halo. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Manasu. Appassadia nanre subuh. Oh, Appassadia nanre subuh. Sadia manenni Bapak Haji? Iye, manreni Bu Haji. Wih, manreni. Ah, oke. Iya, ko wanre re. Mage. Lo kayak lo massapa-sapa. Oh, iya, tassapa ni pale. Iya. Tassapa-sapa ni, Pak Haji. Oh, iya, jana malampe terodi. Iya, iya, iya. Pertama-tama yang menyiar. Iya. Oke, makasih. Yang kedua, Mama Al di Berarue, iya. Bapak Anca, Haji M Yusuf, Uha Bunda, Bapak Sape, Indo Pite Wagolla, iya. Bapak Tata, iya. Ya, Bunda Aini, iya. Presidenna, Guru Jupaye. Iya. Bunganya, bunganya Udin. Bungana Udin, iya. Mama Dinu, iya. Iya. Camatna Lipu Kasih. Iya, betul. Kai, assalamualaikum, Lipsi hadir. Wah. Lipsi hadir. Iya. Tap-tap layar dong. Heeh. Siap, aku anu Facebook. Oh. Tambah. Iya. Iya. Iyaro kapai olo di. Iya, iya. Iya, Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Logi sibawa pasanganna Ibu Haji. Iya. Yang ke kusegeri to, terima kasih to untuk idi. Selamat manre subuh. Sapa-sapa yolo ku Facebook. Assalamualaikum, Kampo Tengah hadir. Waalaikumsalam. Kampo Tengah. Kampo Tengah. Kampung Tengah. Iya, ini sekedar. Assalamualaikum, sahur-sahur pada moto manenni. Iya. Oh, Kampung Tengah, iya, iya, Samsinar Uming. Yuheni Yuha. Assalamualaikum, sahur-sahur pada moto manenni manre subuh. Menyapa ka dulu, oh. Bapak Tawakal, Nenek. Mira Nasir Rahman, Udin Bunga, sininna merengkalinga, Besti, di Merangancang. Iya. Makasih. Oke. Makasih. Engku hai anu, TikTok. Muhammad Yusuf, tau Lipukasi hadir. Wih. Iya, Lipukasi. Lipukasi hadir. Iya. Terima ya. Iya, Putra Keke de' ga? Engkai, engkai. Oh. Halo. Halo. Hai. Mage. Kega saddan je. Halo. Hai. Anu lo. Halo. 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 Iya, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mannasu. Ipassadia maneng memenni Wa Coddi, Mbak Cici elo iyanre iya wenni. Oh, iya. Sadia manenni, di. Iya. Iya, pajakka mawari, makkeda memenni passadia maneng memenni elo iyanre. Iya, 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 iya. Purani sadia maneng. Minasa narati ele. Iya. Iya, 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 sapa, iga ro sapa wenni, di? Iya, iya, ngare keda. Sisenna naseng mantaji to bungi, de'na naseng nattama mattelepon. Biasa naseng monrona ku rumai. Iya. Sangki engka saddana. Iga pa wero? Idi atau? De apa de mbaji cintaku kepada Iga Radio selalu. Oh, iya, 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 iya. Tapi malang ke-10 mani rekeng nappa engka hadir di. Pura ka kasi, pura ka kasi amateng, maccoddi Deng Baji. Oh, iya. Sama tawai kasi nrewa ri pammasena. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya. Jadi napaki kalisu? Napaki kalisu kapang? Oh. Oh, onna manengka. Lawana rede rong kata pole yase. Oh, iya, iya, iya. Iya. Alenno mai kasi pa alalena mina. Iya. Lo kumana. Iya. Iya. Iya, Pak De. Iya, langsung nih. Ta jumpa-jumpa yolo. Iya. Iya, kai Bapak Tata. Bapak Tata. Iya, sama tuatta, kai, iya. Pak Haji Sukudu. Iya. Iya, katoi Bapak Haji Laugi. Kai Ibu Fatma cantik Nabiraru. Iya. Iya, kai Pak Tawakal. Iya, iya maneng-manenna kuro sure-surengnge ku moncongnge. Iya maneng-manenna. Iya. Katoi iya maneng-manenna, sininna Iga Radio. Iya, sininna. Iya, kai beliau Wacodi sebagai bagi. Iya. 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 Ibu cantikku di rumah yang terspesial. Yang terspesial, yang tersayang. Oke, selamat sibuk-sibuk. Iya. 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 Iya, iya, iya. Oke. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih banyak. Saputra, terima kasih untuk idi partisipasita ya. Engkampa ga Wa Codi? Iya, engkampa ya. Aku makkedaki engkampa, kampa. Iya, halo. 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 Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu? Passadia nanre subuh. Passadia nanre subuh. Purani pasti manre. Iya, purana, Pak. Denre ponro mappencet-pencet na tama. Wih, kesina. De, tama, tama, tapi nalumba kita. Iya. Iya, napeng kadalle ta. Iya, nolle. Iya. Akkedaka we. Situmpu-tumpu pokokna. Nakku sitengana eppa au. Oh, de gaga. De gaga. Aku loki macaka. Oh, tette tellu, setengana tellu. Au. Muloki lettu tette tellu maccerita. De, mau passadia ki jolo. Iya. Telepon. Iya. Iya. Ina pacore sibawa langsung ni. Langsung ni. Loki maga. Iya. Elokka massapa-sapa jolo. Oh, iya, tasapa ni. Engkai Bapak Alex, oto ni Bapak Alex. Iya, apa sengesso ni iteddu Bapak Alex ni? De pa nengka na oto. Iya. Mati tutu. Iya, manu ya, Pak, napai makanja ro jaringanna, kedaka monitor ki melalui TikTok sibanu FB. Iya. Iya, iya. Sekedar monitor ni karo, Pak. Baru mappasang wifi wenni. Oh. Makanja ni tu. Makanja ni kapang wifi-na. Pernah jakka tinro si ro, Pak, magana de' jumpa. Iya. Jakka matinro si makanja ni wifi-na, nappa matinro si. Iya. Iya. Oh, Bapak Alex. Mudah-mudahan moto ni. Iya, ta lanjut ni. Engke, Pak. Iya. Lato itu. Aga napegau Lato e? Minum kopi. Pura minum kopi. Oh, purani minum kopi, wasing de'pa. Tebbukengngi si kopi. Ele pasi. Panajinna tu ke burasi, Pak, lawan si. Oh, iya, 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 iya. Ele pasi. Ele pasi. Iya, ta lanjut ni. Iga lo tu. Iya, engka denre Mama Selfie, Bapak Selfie. Engka Mama Tika, Bapak Tika, iya. Bapak Anca, Mama Anca. Haji Fatma Sibangi, Bapak Al. Iya. Bapak Haji Yusuf Udu, engkai Haji Laugi, iya. Iya, denre We Illo. Ya, Illo. Bu Cida. Iya. Bunda Yani, iya. Bu Camat, maga seddi nattama Bu Camat. Sariawangi. Engkami massapa-sapa melalui anu Facebook mi ta. Kapan nulle tembus? Iya, nulle kapang. Baik, cuma cici ero. Ibu Lina. Bu Lina. Ibu Lina. Pertama Ibu Lina. Ibu Lina, wih, aku iya, he, maloppo-loppo de' nulle. Iya, lagi beccu e, iya. Tembus e. Iya, apalagi ada Bu Camat, wih, kasih. Dino curu memang sana. Iya, iya, dimi anu lici-lici ero. Tapi maloppo saddanna. Kapiro, engka toi onna Yepa. Iya, Indo iya. Ita Wa Golla, de' topa nengka natama Indo. Iya. Taunna ga baru Dani terutama, Pak Ketuanya sama ibunya, sahabat sejati. Iya. Pokoknya yang mana-mana. Iya, mana-mana. Iya, mana-mana. Oke. Iya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ke mako, iya, ina Lato Edi. Iya, makasih. Yang ke menonton ku TikTok, Iya, terima kasih selalu hadir. Aga makasenna manontong. Manontong. Ya, aja talupai ta-tap-tap layar ta. Kiring-kiring sibawa kiring-kiring, aga senna. Bunga mawar aga. Bunga mawar aga. Kuma tedde-tedde bunga mawar, gift-giftnya lah. Salam sahur pole Bontang. Pole Bontang. Anak rantau baru nasa. Oke, anak rantau baru. Iya. Halo. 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 Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu? Purani manre subuh? Iya. Oh, purani. Magatti makko. Halo. Halo, to, halo, halo, magai? Halo. Tangkalinga saddaku. Tangkalinga ma. Oh, tangkalinga ma. Iya, iya, iya. Iga tu mai? Putra Bugis. Oh, Putra Bugis. Wargana Moncong ya, he. Iya, iya, iya. Wa Coddi, iya, megai bakana. Pokokna. Iya. Putra Bugis. Aw, lennye i. Awe, Indo e. Halo. Magi na lennye i. Putra Bugis sibawa Indo Mangke koro. Iya. Iya, silakan ya laingnge. Lennye i ta e. Terputus lagi. Selamat malam, selamat dini hari. Cancer. Cancer. Oke deh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engka to Faisal Ramadan. Faisal Ramadan. Sengkang hadir. Sengkang hadir. Oke, halo Sengkang. Iya, makasih banyak untuk Amelia Amel. Kiriman bunga mawar. Ih, cantikna situ. Umar Ratoe, makasih kopinna. Ih. Nakiringet to. Oh, nakiringet to ki. Iya. Makasih kopi-kopi. Ya, terus? Laingnge, tamani apa tagiringang? Iya, idi bawang. Iya, lope-lopena wedding to. Iya. Pokoknya tergantung dari cenning atita. Cenning ati. Cenning-cenning ati. Cenning ati. Iya, cenning-cenning ati naseng. Tapi nateppuangi tau e. Polinda hadir. Oh, Polinda. Pole Amelia Amel. Ke poli anu e, onna Polinda e, magasena. Maga. Pettu. Oh, putus sih. Iya, no, iga pesse? Pak, Bapak Ismail. Tania. Iga pale? Putra Bugis. Oh, Putra Bugis. Iya, Polinda ga Putra Bugis? Polinda to. Na Monconge. Oh, Monconge ke? Tetangga Bapak Salam. Oh, bunga lolopot. Oh, bunga lolopot naseng. Magai. Takiringangi. Oh. Cancer. Iya. Terima kasih. Iya, makasih. Lanjut sih. Iya. Putus, magi putus Putra Bugis. Nah. Halo. De sih. Betul sih. Anu, jaringanna ya. Iya. Kuki anu menre Putra Bugis, kuro pokok jampu yolo. Hah? Pokok jampunna. Pokok jampunna, iya. Kutega? Kuro yolo bolana. Sampi-sampi makanja ya signal ko. Iya, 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 iya. Sambil bertelepon ki ya, anda toni jampu. Iya, halo. Halo. Keni, assalamualaikum, Mbak Cici. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, pole Awi. Awi. Kutega, Segeri kapang? De wisseng kede kege ya. Awi ga kuro bacana? Iya, Awi. Oh, Segeri itu mesa itu. Oh, iya. Iya. Namira Meira, Toko Tiga hadir. Amira. Namira. Namira. Iya. Toko Tiga hadir. Iya. Iya, mawarnya dong. Iya. Terus? Iya, melo sapa-sapa, memang tan memang nih, ku TikTok to. Iya. Tasapa-sapa memang nih. Iya, elo tasapa-sapa tajumpai to. Iya. Iya, tau ki bawang nih koro. Nih bacangki. Iya, taketik nih. Iya. Halo. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu? Mappassadia nanre subuh. Mappassadia nanre subuh. Magi na pettu-pettu. Ah, lisu ki sipai mappadena make online na. Nasuro si Ibu Rahmatia terpaksa tama ki. Oh, iya, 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 iya. Iya, makkeda ka maki na mate-mate. Iya, mate-mate. Kuni kapa ceppo jampu ya, he? Di makumi. Oh. Kumi kero anu. Kutega. Batas desa e. Atau kaki kurono anu e, balombong e. Di maku. Oh. Oh, kumi bola. Iya, iya, iya. Iya, maseloki mabbalombong. Iya, tasapa-sapa ni olo. Iya. Iya, rini olo Pak Salang, Ibu Rahmatia. Pak Salang, Ibu Rahmatia. Makasih kirimanta. Kirimanta. Kampong ni beppa bolunna. Bapak Firda. Iya. Rita Mama Ical. Desa dina nyambung ya mattelepong e. Iya. Bapak Firda. Iga pi? Mama Ical. Mama Ical. Mama Bayu. Latoe. Latoe ina. Iya, Retoni Mama Dinul. Mama Dinul. Iya. Udu. Bapak Anca. Bapak Anca. Haji Fatma silo Bapak Al. Iya. Retoni Putra Keke. Putra Keke. Iya, iya, iya. Yang mana Bunda Uha silo Pak Sapu. Bunda Uha, Bapak Sapu. Silo Bapak Selfie. Iya. Iya. Yang mana-mana ada kau kasih lain. Yang mana-mana. Oh, iya. Oke. Iya, oh, iya, iya. Saputra. Oke. Terima kasih banyak. Iya, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Putra Bugis, sibawa Indo Mangkeng ke Kemonconge. Iya. Tetanggana Bapak Salan sibawa Ibu Rahmatia, engka toni Bapak Firda. Engka to aga? Iga. Engka to iga? Bapak Haji Badrusama. Oh, iya, iya, iya. Marengkalinga tadi. Marengkalinga sibawa Bapak Muiz. Iya, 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 engka to Bapak Tata. Bapak Haji Darwis. Bapak Haji Darwis, iya. Selamat toki marengkalinga. Iya. Akhirnya Awi, alhamdulillah ternyata masih ingat ja. Oh, masih diingat. Oke. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mannasu. Motona sebenarnya manre, kai matteru ka manre, moto matteru manre. Wih. Iga pura passadiangki moto ta manre ta? Iya, karena sedia. Oh, katona sedia. Karena passadiangan ta. Iya, iya, iya. Iya. Ini jumpa-jumpa nih, boy, baca di mana? Atutu maki apa bukunna tu? Iya, maki bukunna konro e. Atau bukunna balanae. Sementara manre kagak sih ya, Pak, peri-peri kah? Oh, iya, iya, iya. Pelan-pelan muki, Bapak Haji. Pelan-pelan muki, Bapak Haji. Engka deh, Putra Bugis, mana-mana. Iya, iya, iya. Jadi, baik, Mama Aisyah, terus kata Bapak Tata. Iya, Pak Tata. Wa Ilo. Wa Ilo. Lupa ya mana-mana na, iya, mana-mana na, iya. Iya. Aga tanre apa, Pak Haji? Aga tanre ya? Kanre ya. Kanre aga, sebbu igare he. Seddi mua. Bale anu, bale senna, bale kampong. Oh, bale kampong. Wih, pare bale na lappa bila. Wih, misi na saya mau naik. Iya, bale kampong, wih. Iya. Apalagi benung ibu, bonte. Bonte. Oh. Anu, sedia deh. Sandana ku HP de na jelas. Oh, de na jelas. Oh, iya, iya. Iya. Senang de na nyambut di. Iya. Iya. Oke, Bapak Haji, selamat ki manre subuh. Iya, iya. Iya. Tu malampe sungetta. Terima kasih ada Bapak Haji Yusuf Udu yang ke Kutama Rupa yang sementara lagi makan sahur. Iya. Madeceng ni. Iya. Madeceng ni kapang ko. Ko malosi mani. Malosi mani nasaba mawettu ni. Iya. Oke, pale wacadi ku makkitu. Ya Allah, terima kasih manekki jolo ku sininna saudagar pura berpartisipasi maupun de na sempat berpartisipasi. Iya, agana gau nasaba wettu nasa terbatas ki. Iya. Jadi insya Allah ku de gaga saba, malam ke-11 pasti napaki sisironto. Iya. Iya. Ini sapa-sapa yolo Rosneni Aini. Iya. Kaiku Facebook e manontong. Iya, pi. Engka toni Samsinar Umi. Samsinar Umi. Iya. Iya. Terus? Terus iya manenna. Iya manenna di, iya menontonnya melalui YouTube. Iya. Makkutopa pemeng, TikTok. TikTok, sibawa Facebook. Facebook. Iya, sibawa naseng di Iga Radio. Iya. Oke, makkuni tu Wak Codi, itutu ni iya Deng Baji. Malo, aga saya maddampengi maraja di. Iya. Jekkama engka ada tassalana. Wak Codi sibawa Deng Baji. Magai? Malo dampengi maraja. Iya. Maga rajanna? Iya, pada loppona iga. Pada loppona iga Ibu Lina. Tania. Masih Ibu Lina. Cakone. Oh, cakone, weh. Pada loppona cakone, iya. Iya. Oke, ku makkuni tu. Iya. Iya, malo simani. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita kembali dipertemukan dengan bulan suci Ramadan, bulan yang penuh berkah dan ampunan. Dan tentunya dalam momen yang penuh kesabaran ini, mari kita jadikan kesempatan untuk meningkatkan ibadah, memperbanyak doa, dan berbagi kebaikan dengan sesama. Kepada seluruh masyarakat Kabupaten Barru yang saya cintai, marilah kita menjalani Ramadan ini dengan penuh keikhlasan, kebersamaan, dan kepedulian. Perbanyaklah amalan baik dan jaga ketertiban, dan tentu tetap menjunjung tinggi nilai-nilai kebersamaan dalam kehidupan bermasyarakat. Semoga setiap ibadah yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Ramadan ini membawa keberkahan untuk kita semuanya. Saya, Andi Ina Kartika Sari, Bupati Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat dan keberkahannya untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abustan Andi Bintang, Wakil Bupati Barru, dengan penuh rasa syukur mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga bulan suci ini membawa berkah, kedamaian, kebahagiaan, dan keberkahan bagi kita semua. Mari kita manfaatkan Ramadan ini untuk meningkatkan keimanan, memperbanyak ibadah, serta menebar kebaikan kepada sesama. Marhaban ya Ramadan, mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mempertemukan kita kembali dengan bulan suci Ramadan. Bulan penuh rahmat, ampunan, dan kebaikan. Dengan semangat Ramadan, mari kita jadikan ibadah puasa sebagai jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperbaiki diri, serta memperkokoh solidaritas sosial dan kepedulian terhadap sesama. Saya Kamaruddin Hasan, Rektor Institut Teknologi Bisnis dan Administrasi Al-Ghazali Barru, beserta segenap sivitas akademika, menyampaikan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita dan menjadikan kita semua sebagai hamba-hamba-Nya yang bertakwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Samsia Muci, Ketua Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, beserta pengurus dan anggota, mengucapkan marhaban ya Ramadan. Semoga bulan suci ini membawa berkah, kedamaian, dan keberkahan bagi kita semua. Mari kita tingkatkan ibadah, perbanyak amal kebaikan, serta menjaga silaturahmi dan persaudaraan. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala amal ibadah kita. Amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kessing paro tappana, padai ana' datu, me Siagai monro bolana. Saliwo akkattata, maeloki ri aleku. Narekko tonga-tongaro akkattata, sukkurennu nakasi ri nyawaku. Rennu nakasi nyawaku, narekko uruntu bolana. Niga naddara ucuni mata, niga naddara makessing-kessing, meloka usedding lao ri bolana. Jokka-jokka, lao jokka-jokka, jokka-jokka ri bolana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Bulan Ramadan salah satu bulan yang paling mulia di antara bulan yang lainnya. Semoga segala ibadah yang dilaksanakan pada bulan Ramadan ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Abu Bakar, Sarjana Sosial, Magister Sains, Pelaksana Harian Sekretaris Daerah Kabupaten Barru. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Insinyur Ahmad MM, Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kabupaten Barru, bersama seluruh jajaran, termasuk penyuluh pertanian lapangan, mengucapkan marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa 1446 Hijriah tahun 2025 Masehi. Dengan berpuasa, kita mendapatkan kebahagiaan, kenikmatan, kemenangan, dan hidayah. Semoga puasa yang kita lakukan dapat mensucikan hati kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan penuh berkah dan ampunan. Jadikan bulan yang suci ini momentum pemersatu umat dan mempererat silaturahim. Dengan spirit Ramadan kali ini, kami menghimbau dan mengajak masyarakat Desa Lalabata untuk menjaga keamanan dan ketertiban lingkungan, dan lebih tanggap dalam memberikan informasi di wilayah masing-masing melalui perangkat desa yang ada, serta dapat memelihara dengan baik hewan ternaknya agar tidak merusak kebun warga lain dan tidak melintas di jalur rel kereta api. Saya Aris Tahir, Kepala Desa Lalabata, bersama perangkat desa dan staf mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, bale! Bale, Ndi! Melli bale, Ndi! Bale baru! Bale aga tu, Daeng? Bale bolu! Tojo-tojo mupi na maloppo! Ita, Ndi, malengngo mupi! Weh, baru tongeng, Ndi! Melo tongeng melli! Upoji ladde baleta, Daeng! Apa maloppo na Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga tu kareba, sappo? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Magi pale na masara ininnawa maniki irita? Anu remuro La Ridwan usarai. Maga memangngi La Ridwan, sappo? Yahe taungnge temme'ni massikola ko SMP. Na de' wissengngi keda tegi matu passambro. Naweddikko temme'i langsung iruntu jamang. Magi hata masara ladde, sappo. Naengkaro SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru makessingnge. Aga memeng kessinna ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru? Aja tabata, sappo. Iyanaro sikola ko temme'i, wedding langsung majjama ku kappala niagae. Nappe lagi mapparatte naruntu na doi. Wah, heba'na seddittu. Natega memeng itu tujunna monro ro sikolae? Ku Lajulo Indah, seddena akkemangnge Kelurahan Tung, Kecamatan Barru. Wah, sayanna tu di, mabela lanre monro tu sikolae. Sappo, aja tapikkiriki atu. De'ga taissengngi makkeda ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru pakeni sistem sekolah boarding. Aga bonding? Puatannia bonding, sappo, boarding. Yasengnge sistem boarding, sikola yang engkae napassadiakki onrong mabbenni, yare'ga ritellai asrama. Kuniro matu asramae ibimbissi agguruang tambahan, pada-padanna paddissengeng agama. Tapi mega kapang pakkamajana? Gratis, sappo, asramana. Wah, ya lebba'na tu iya usappa, sappo. Kuni tu pattama anureta. Oke si, sappo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Andi Adnan Aziz, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Barru. Saya mengajak kepada anak-anakku yang akan tamat SMP atau madrasah, kalau ingin melanjutkan pendidikannya ke SMK, khususnya pelayaran, SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru menjadi pilihan yang tepat bagi anak-anakku karena lulusannya dijamin berlayar. Ayo sekolah di SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Selamat datang bulan mulia, bulan suci Ramadan 1446 Hijriah. Semoga amal ibadah Ramadan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus ibadah zakat. Mari tunaikan zakat dengan cara yang benar dan tepat melalui amil zakat resmi dan legal yang telah mendapatkan SK UPZ dari Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru. Aman syar'i, aman regulasi, dan aman NKRI. Saya Sahabuddin Al Farid, atas nama seluruh pimpinan dan staf Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru mengucapkan Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga ibadah puasa kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudagar Iga, saatnya kita ikuti Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab bersama Ustadz Sahabuddin Al Farid, Wakil Ketua 1 Bidang Penghimpunan Baznas Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan. Assalamualaikum, Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ada ini saya lihat pertanyaan dari Muzaki nih. Ada fenomena di masyarakat katanya, menyerahkan langsung kepada kerabat, tidak melalui Baznas. Apakah dibenarkan secara syariat ini, Ustadz? Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau menyerahkan langsung kepada kerabat, boleh-boleh saja, sepanjang itu masih dalam bentuk sedekah biasa. Akan tetapi, kalau sudah menyangkut masalah zakat atau niat kita zakat, maka tentu tidak dibenarkan seperti itu. Karena zakat ini adalah ibadah mahdoh, sama dengan sholat. Aturan mainnya sudah ditetapkan dalam Al-Quran. Seperti dalam surah At-Taubah ayat 103 dijelaskan, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhirukum wa tuzakkihim biha wa shalli alaihim inna shalataka sakanul laha, inna shalataka sakanul lahum wallahu sami'un alim." Khudz min amwalihim, ambil zakat dari sebagian harta mereka. Siapa yang Allah perintahkan mengambil, tentu dalam ini adalah amil zakat. Nah, itu maknanya, artinya apa? Kalau zakat itu harus ada akad. Muzakki menyerahkan, amil zakat menerima. Itu petunjuk Al-Quran. Jadi, ketika kita yang langsung menjalurkan seperti itu, tentu tidak sesuai lagi dengan perintah Al-Quran. Di dalam ayat juga disebutkan, "Tutahhirukum wa tuzakkihim." Jika engkau mengambil zakatnya, berarti engkau telah membersihkan harta dan mensucikan hatinya. "Fasalli alaihim." Doakan dia, kata Allah. Doakan dia. Maka doamu itu akan menenteramkan jiwanya. Nah, doa orang menerima zakat seragam itu sama muzakki. "Ajarakallahu fima a'taita, wa barakallahu fima abqaita." Berikanlah pahala atas apa yang diberikan, dan berikanlah berkah atas harta yang bersamanya. Begitu hebatnya doa amil zakat ini. Nah, itulah pentingnya kenapa harus pakai amil dan akad. Karena zakat itu perlu disampaikan di sini, itu banyak macam. Dan setiap jenis zakat berbeda-beda hitungan nisabnya, berbeda-beda kadarnya. Nah, contoh misalnya, pernah kejadian, ini ada jamaah mengundang saya ke rumahnya, "Ustadz, saya mau bayar zakat." Saya datang ke rumahnya, beliau itu setelah sampai di rumahnya menyodorkan langsung uang 10 juta. Iya. Nah, saya tanya, "Berapa di sini dananya, Pak?" "10 juta," dia bilang. Saya bilang, "Ini zakat apa, Pak?" Tentu saya harus tanya dulu, tidak boleh saya terima begitu saja. Harus jelas. "Zakat apa ini, Pak?" Dia bilang, "Rumahku di Papua terjual 1 miliar." Oh, begitu. Nah, kalau uang ta 1 miliar, Pak, itu zakatnya 2,5%, berarti 25 juta, bukan 10 juta. Kalau 10 juta ini saya terima, berarti hanya dalam bentuk infak biasa. Inilah pentingnya harus ada akad supaya ada penjelasan. Karena saya yakin dan percaya masih sangat sedikit masyarakat kita memahami hitungan zakat. Zakat seperti ini kan mereka para masyarakat tidak paham. Lalu dia berkata tadi, "Niat saya zakat, Ustaz." "Kalau niat ta zakat, cukupkan 25 juta." Akhirnya beliau baik, satu minggu kemudian kami akan sampaikan 25 juta. Nah, ini pentingnya. Tapi kalau mereka yang distribusikan langsung ke kerabat, sudah harus bisa dipastikan bahwa nilainya tidak sesuai. Nah, seperti itu. Jadi inilah pentingnya zakat harus melalui akad. Yang kedua, kalau melalui amil, penyalurannya pun juga merata, adil. Ya. Allah berkata, "Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin." Sesungguhnya zakat itu untuk fakir, wal masakin, wal amilina alaiha, wal muallafat qulubuhum, wa fir riqab, wal gharimin, wa ibnis sabil, wa fi sabilillah. Delapan golongan yang berhak menerima zakat. Tapi kalau dia langsung menyalurkan, berarti hanya satu dikasih. Saya pinjam istilahnya Anre Gurutta Mangkoso, bahwa kalau kau yang menyalurkan sendiri, maka tujuh golongan nanti menuntut di akhirat. "Eh, kamu tidak adil. Kenapa waktu di dunia kau bagi zakat, saya tidak dapat, padahal saya punya hak?" Ini istilahnya Gurutta Mangkoso ini. Jadi, inilah pentingnya pencerahan kepada masyarakat. Kalau kita mau bagi-bagi langsung, itu infak atau sedekah. Tapi kalau untuk zakat harus melalui amil dan tidak mesti harus ke Baznas. Karena Baznas sudah membentuk ada 400 amil tujuh kecamatan. Ini untuk memudahkan masyarakat kita menyalurkan zakatnya. Semua imam masjid itu seluruh Kabupaten Barru adalah amil zakat. UPZ. Iya. Jadi tidak mesti harus berpikir, "Ah, jauh-jauh ke Barru." Tidak perlu ke Barru. Silakan setor kepada amil zakat, dalam hal imam, dan imam sudah pegang BSZ, namanya bukti setoran zakat. Nanti Pak Imam menyetor kepada KUA. KUA sebagai UPZ, dan KUA nanti menyetor kepada Baznas Barru. Seperti itu, Mik, alurnya. Jadi sudah ada di dusun-dusun karena, betul, masjid ada di dusun-dusun, Ustaz. Betul. 400 orang lebih. Iya. Itu UPZ-nya Baznas sudah di-SK-kan oleh Baznas. Kalau ada perorangan atau kelompok atau organisasi melakukan pungutan zakat, infak, sedekah tanpa ada SK UPZ dari Baznas, itu ilegal. Ilegal itu dan bisa dipidana. Karena satu-satunya lembaga diberi otoritas oleh pemerintah untuk memberikan SK UPZ hanya Baznas. Iya. Baik. Saya kira demikian. Iya, terima kasih. Terima kasih, Ustaz. Demikian Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab. Pada suatu hari dalam sebuah majelis, Khalifah Harun Ar-Rasyid duduk bersama Ibnu Samak, seorang alim. Khalifah meminta segelas air minum karena haus. Ibnu Samak bertanya, "Ya Amirul Mukminin, sekiranya tak ada air lain dan untuk yang segelas ini harus dibayar dengan uang, berapakah Anda akan membelinya?" Khalifah menjawab, "Dengan separuh kekayaanku." Ibnu Samak bertanya lagi, "Jika air yang telah Anda minum ini tidak keluar dari tubuh Paduka sebagai air seni seperti seharusnya, berapa pula Paduka akan bayar?" Khalifah Harun Ar-Rasyid menjawab, "Biarlah habis semua kekuasaan dan kekayaanku untuk membayarnya, asal dia keluar dari tubuhku." "Jika begitu, benarkah Paduka megahkan kerajaan dan harta, kalau harga semua itu tak lebih dari harga segelas air seni yang mesti keluar dari tubuh kita?" Demikian Ibnu Samak menyimpulkan. اللهم إن هذا إقبال نهارك وإدبار ليلك وأصوات دعاتك فاغفر لنا. Ya Allah, kini siang-Mu telah datang dan malam-Mu telah berlalu, dan suara permohonan telah dikumandangkan. Maka, ampunilah kami. Dengan ini kita memasuki waktu imsak. Marhaban ya Ramadan, saudagar Iga, sesaat lagi kita akan mendengarkan Hikmah Ramadan. Hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru bekerja sama Iga Radio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sebagaimana kita ketahui bahwasanya Allah menurunkan Nabi Muhammad disertai dengan rahmat. Di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak mengutus engkau Muhammad kecuali adalah rahmat buat alam semesta. Oleh karena itu, maka kita harus berkeyakinan bahwasanya Nabi Muhammad adalah pembawa rahmat. Dan ini berarti bahwa apa saja yang dibawa Nabi Muhammad berupa petunjuk-petunjuk atau ajaran-ajarannya itu semuanya adalah bernuansa rahmat. Kalau memang demikian, sementara Nabi Muhammad membawa ajaran zakat, maka berarti zakat itu adalah rahmat. Bagaimana kita tahu bahwa zakat itu adalah rahmat? Bahwasanya di dalam pelaksanaannya masih ada saja di antara kita yang segan-segan atau malas-malas untuk mengeluarkan zakat karena salah persepsi terhadap zakat itu sendiri, belum sampai pemahamannya bahwa zakat itu rahmat. Bagaimana zakat itu rahmat? Zakat itu rahmat pertama-tama. Arti daripada kata zakat yang pertama ialah kesucian, kebersihan. Artinya, apabila seseorang mendapatkan rahmat berupa harta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementara hartanya itu sudah sampai wajib zakat, maka harta itu nanti bersih, nanti suci apabila dikeluarkan zakatnya. Berarti, kalau saja seseorang telah mendapatkan harta yang wajib dizakati lalu tidak dizakati hartanya itu, maka berarti itu harta yang dimakan itu adalah harta yang tidak bersih alias harta kotor. Tentu harta ini tidak membawa berkah kepada kita. Kemudian yang kedua, bahwasanya zakat itu bermakna pertumbuhan, perkembangan. Barangkali hal inilah yang berbeda dengan logika manusia. Kenapa? Karena ketika mengeluarkan zakat, hartanya dikurangi. Maka dari kenyataan ini menyebabkan orang mengatakan, "Bagaimana zakat bertumbuh ini kan kurang?" Betul, ketika mengeluarkan zakat itu, Maka harta kita kurang, tetapi rahasianya kita tidak tahu ke mana yang kita keluarkan itu. Hakikatnya yang kita keluarkan itu naik melapor kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, inilah saya sebagai tanda kesyukuran hamba-Mu atas nikmat yang Engkau anugerahkan kepadanya. Oleh karena itu, maka Tuhan menjawab, "Kamu jangan turun ke bawah kecuali bersama-sama dengan saudara-saudaramu yang lebih banyak daripada kamu." Oleh karena itu, maka apabila kita mengeluarkan zakat hari ini, tunggu besok lusa akan datang penggantiannya lebih banyak daripada yang kita keluarkan. Jangan tanya dari mana. Ingat saja, Tuhan Maha Kuasa dan Tuhan Maha Pemberi. Di dalam Al-Quran surat As-Saba ayat 39, Tuhan mengatakan, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu." Apa-apa yang kalian infakkan, pasti Dia akan gantikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Istanzilu rizqa bis sadaqat." Kasih turun rezeki itu dengan zakat, infak, sedekah. Oleh karena itu, kalau kita mau betul-betul, ya, dikembangkan harta kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan malas berzakat, jangan malas berinfak, jangan malas bersedekah, dan lihat besok atau lusa bagaimana hasilnya. Coba lihat saja, adakah di antara yang kita ketahui seseorang yang rajin berzakat, berinfak, bersedekah dikasih miskin oleh Tuhan? Tidak. Malah semakin ditambahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, makna yang ketiga daripada kata zakat ialah membawa kebaikan, terutama menjadi tolak bala. Kata Rasulullah, "Hassinu amwalakum bizakat," bentengi hartamu itu dengan zakat. Ya, di dalam hal yang lain, beliau mengatakan, "As-sadaqatu tasuddu sab'ina baba minas su'," bahwasanya sedekah itu menutup 70 pintu keburukan. Jadi, dalam kaitan dengan, ya, pandemi corona COVID-19 sekarang ini, salah satu obat yang perlu kita pergunakan sekarang ini ialah perbanyak sedekah, perbanyak sedekah, perbanyak sedekah. Laksanakan zakat, infak, sedekah. Karena itu adalah suatu cara untuk mencegah keburukan-keburukan. Nabi mengatakan tadi bahwasanya sedekah itu menutup 70 pintu keburukan. Kemudian, makna yang keempat daripada kata zakat ialah berkat. Perlu kita tahu apa yang membawa kebaikan dalam hidup kita. Yang membawakan kebaikan dalam hidup kita bukan banyaknya sesuatu itu, tetapi berkahnya. Walaupun kita memiliki sesuatu yang banyak, tapi kalau tidak berkah, maka tidak akan membawakan kebaikan kepada kita. Sebaliknya, walaupun kita memiliki sedikit, tetapi apabila membawa berkah, maka itu membawa kebaikan kepada kita. Oleh karena itu, kaum muslimin, mari jangan segan-segan berzakat, jangan segan-segan berinfak, jangan segan-segan bersedekah. Tuhan akan memberikan rahmat, inayah, hidayah dan kepada kita, berkah dalam kehidupan kita dan keluarga kita, serta memberikan manfaat sebanyak-banyaknya kepada sesama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudagar Iga, terima kasih Anda telah mendengarkan Hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru bekerja sama Iga Radio. Saudagar Iga, tiba saatnya kita memasuki waktu salat subuh untuk wilayah Barru dan sekitarnya. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita kembali dipertemukan dengan bulan suci Ramadan, bulan yang penuh berkah dan ampunan. Dan tentunya dalam momen yang penuh kesabaran ini, mari kita jadikan kesempatan untuk meningkatkan ibadah, memperbanyak doa, dan berbagi kebaikan dengan sesama. Kepada seluruh masyarakat Kabupaten Barru yang saya cintai, marilah kita menjalani Ramadan ini dengan penuh keikhlasan, kebersamaan, dan kepedulian. Perbanyaklah amalan baik dan jaga ketertiban, dan tentu tetap menjunjung tinggi nilai-nilai kebersamaan dalam kehidupan bermasyarakat. Semoga setiap ibadah yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Ramadan ini membawa keberkahan untuk kita semuanya. Saya, Andi Ina Kartika Sari, Bupati Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat dan keberkahannya untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Bulan Ramadan salah satu bulan yang paling mulia di antara bulan yang lainnya. Semoga segala ibadah yang dilaksanakan pada bulan Ramadan ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Abu Bakar, Sarjana Sosial, Magister Sains, Pelaksana Harian Sekretaris Daerah Kabupaten Barru. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 87,6. Iga Radio, radionya saudagar Iga. Saudagar Iga.